yapvo, utsodanda ukapvo na pare mdrume hangu, niwambiye uka abo, ena mdjo udjo harumwa sindano, izo ndrongoo pvokao, ani yo amade kango mwiso mdrume haho, ena mdjo udjo mla shahula. Uka pvanu, ye sindano uremwao, hau ye damu utrilwao, iyo ngiyo bimathaba ya shahula. Eka ngolo mba hindru wabali, foni de mdrume hangu ndje nimwizise pvanu mi na drola mba hindru. Izo nzi hundra wandru uka babu. Ma, de namna wazidhukuru yapvo, usawa wahe mdrumshe hau rambe, wahe mdrumshe ne mdrume hau rambe umbasa uho, wahe mdrumshe le. Shi haku الرجال قوامون على النساء, nesa uka na mdrume nge pvo dju mwa mdrumshe, akatenga zenda uhadjuha uka, tsi mara mwando sha bese ila ndiyo radjuwa, wandru washe ngwafarikiyo, hasibabu nde mastehi yanu ikao ngwandzao wakenayo osoni mwa mdrume hawo ili ustehi dini yahatru. Yezinu osilamu ngwambao dje harumwa suala hama ndalinu? Pvanu hayina mwanadamu ko ngurongoo, ye reka handza reka kadjandza ye akili yahahe ngefanyiwao ne zama no mahala ni yaenshiyo. Halafu mushkila lilo harumwa ndo ukaya ngarengao msomo wahe Qur'ani ikao ufanyiwa ni mdru pvoko haenshi ngasina mahashihu, ridjaramba ukaya ulande Qur'ani, ze Qur'ani izo yahamba. Ngapvo ndrongoo zindji pvokao, ye Qur'ani wandru rende isoma leo, ngarionao namna ni ndrodji ikao tsi nde namna ila, harumwa ye aya yo wayamba iyo, الرجال قوامون على النساء, ngapvo wandru pvokao ngwaonao ukaya, hama al-Imam Ibn Kathir, yapvo yefasiri yapvo ndo ukaya mdrume nde shefu wahe mdrumshe, mdrumshe nge bido ya mtru aina djau na djau na djau. Sha ngapvo wandru wandji wambao ukaya, yani yo lecture, yani msomo wa ulo leo, yoka, wanu, qawamu, al-qawama, he kiarabu, na yo ngiyo harumwa dictionnaire yahe définition, uyo yahe kalima la qawama, harumwa mdru pvambwa Ibn Manzur, mwenye dictionnaire nkuu ya kiarabu, ambao Lisanul Arab, ikao ngoneso yoka qawama tsi nde namna iyo, qawama ndo uka الرجال قوامون على النساء, yani, yinu namna ya ukaya, wende mdru pvoko hahimi, ha ndrongoo fulani, nguzifanyo. Itsongesa, yani, itsongesa, ngapvo leo wambao uka, ekaya, yani, inu tsi nde uka wa mdrume, yani, ya jinsi, sha, yani, nde mdru pvoko ngufanyo ze ndrongoo zini tsena, apvo eka mwanamshe, hadja mathalani ngaso dahoni, mwanamme na mwanamshe na mdzima leo ngondo hazini. Hende habaliya mba hindru hadja ho dahoni. Yapvo, ola, djana ya pvamba ukaya yende, yani ya doka nde rajul, nde utowo, nde ufanyo djau, nde ufanyo djau. Yapvo hindru hauka ola mdrumshe wahe hadja nge sawa naye, na pvo ngapvo hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam yakausifu Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha ya ukaya, we mdrume, rajula. Makati mendji ngazifanyishihao mdrumshe, mfano ngwandzo ende yarenge matsantso makati kao ngena uziro, hau hama nde kayo hamba, ibidi ende yatrilwa damu, yatrilwa damu wakati kao dokteri ngweneso ze hatwari ze kakadja hundrana ne ze ndrongoo kao ndo ya mwamba afanye ngedjo mdjirisa hatwari. Ama makati wendji wandru washe udjo hamba ukana, ntsufanya hauka ngamdjo da kinyume, mi zo mdrume wangu ndo ikao ndo yandzao, hauka katsuhandza ndrenge matsantso, pvo nlo mziro, itsidjo affecter mwana, hau ndrongoo tsuka yalo. Ye ngapvo haki harumwa ze ndrongoo izo. Mdrumshe utsikubali, maesha yahaho, yangamiya, bahari ngwandzo utwaye mdrume. Amredjezo. Usilamu kodjo hamba uka udjangamize, utwaye mdrume. Usilamu hambiyo ukaya, ngoenshiwa ne mdrume haho, haumbeililiana, ndawe naye. Sha, djambo uka Usilamu kodjo hamba mdrume yadjangamize maesha yahahe. Usilamu wamba mdrumshe uka atsidjangamize maesha yahahe. Idhan usikubali hamba uka pvanu ngamdjo natwaye mdrume hangu bari, nena uzise mdrume hangu, ngwendje nde mwa sindanu. Na nena uzise mdru, eka iyo sindanu pvo kao ngodjo kauda waremwa, izi yele dzayo lahaho, mathalani, epvo ngaridjo helewana yo kaya nge bidiyo ufanye mwishi, wende wamuzise mbirane, mwishiliane, pvanu, ba, usonenge décision yahawe she. Sha eka ya, unu, inu sindanu pvo kao ngodjo kauremwa he maesha yahaho, utsodanda uka pvo nani apare mdrume hangu, niwambiye uka abo, ena namdjo udjo uremwa sindanu, izo ndrongoo pvo kao, ani yo amade kango mwiso mdrume haho, ena namdjo udjo mla shahula. Hauka pvanu, ye sindanu uremwao, hau ye damu utrilwao, iyo ngiyo bimathaba ya shahula. Eka ngolo mba hindru wabali, foni de mdrume hangu ndje nimwizise pvanu mi na drola mba hindru. Izo nzi hundra wandru uka babu. Ma, de namna, wazidhukuru yapvo, usawa wahe mdrumshe hau rambe, wahe mdrumshe ne mdrume hau rambe ombasa uho, wahe mdrumshe leo irendeha, ngiyo nkodo ikao wandru washe kamili harumwa dunia leo, ngwaoniyo, wadjohandza heni harumwa omva wa hazi, harumwa omva eze ndrongoo pia rike sawa ndasi nanyi, ama wandru waume, mimi huda hunu Komori, wandzo urumia hakuyo kana yo, zo twabia za kinaswara, uka leo, mdrume harumwa yedi, mdrume na mdrumshe kwanodjo paro ka sawa harumwa edini. Ntsu pvezo wandru kwazisoma odabi, zahasi nde Qur'ani ya Mungu. Ma ye Qur'ani ya Mungu kedjamba ukaya o wanadamu wo tsi sawa. Sha Mtrume swallallahu alaihi wasallam harumwa ze hadith arisomo, ya ukaya الناس معادن كمعادن الأرض. O maisilamu, o wanadamu wo hama nde madini yalo harumwa shipvandre sha ntsi. خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا. O kheri harumwanyi, kabla ha usilamu, wadjo uka kheri harumwanyi, baada usilamu eka wasomo. لا فضل لعربي على أعجمي، ولا لأبيض على أسود، ولا لأسود على أبيض، ولا لأحمر على غير أحمر. Kapvatsi uhuu ya mdru mudu udjuma mkudu, wala mkudu udjuma mdru mudu. Epvanu ngamfikiro ukaya pvanu, izo Mtrume haka hamba lagha, leo ngapvo ze études zionesao, bo mwanamshe wahangu, ya ukaya, hunu Farantsa mathalani, mdrume na mdrumshe, hususwani harumwa ze diaspora zilo hunu, ni wanawashe, hata mfikiri hata wa Komori. Tsidjo subutu namwambiyeni yokaya, wanawashe ngwasomao wakuu hanu wanaume rapvo, ngwarijisao wanawashe d'origine comorienne, donc ko iyo ngiyo observable harumwa, ngizo, wandru ngwazionao harumwa ze diaspora hama nde ya Magharibi hunu, wani wanu ma Algérien na ma Marocain na Tunisien, wanawashe ngwasomao wakuu raha no wanaume. Ehe, yapvo ngaridjo kanda rambe ukaya, ba, weye pvwabwe, yapvo ngena akili raha na itabibu uswanywa wandru ufanyisa ndru zo opération, usilamu udja ufanye uka mwanamme na mwanamshe, o sawa, sha kodja dja udone soka yari pvanu mwanamshe mtitana mwanamme. Borlo harumwa ile suala ilo, toujours ngaridjo ndjia harumwa omva wahe, o dahoni, ze hazi za dahoni, hauka hunu Komori ridju hari hundru kana, ye hazi ya mwanamshe ndo dahoni, makati yaho wadzadze hatru, wao ngapvo waka, wana zidakani, ze hazi zahao zika ndo dahoni, apvaha ngazidjo no badilisha, ketsu ziyo kana leo, pvo ulo hazini, utsi duburi haraka wadjo ndo dahoni ili ufanye, parce que beshe mwanamme haho mdrume nge yapvo sha, kana udjua ufanya ze hazi za dahoni, hauka izo ngazilinda, wandru wasa warengeza ukana, hazi za dahoni zo zikalantsiza ye mdrumshe. Makati yanu, harumwa yeme ze matangazo no mabangweni no pvahanu pia, le suala ilo nge ngalihadisiwao hakuu, hauka ngapvo wandru wenesao ukana, uka leo mdrumshe yafanye ze hazi za dahoni yo ngenesao ila mdrumshe wema harumwa omva wa kidini. Yele suala ilo ngalihakikishao kweli? Bidore leo yokaya, unu zinu pia ndrongoo ya mdungano. Hale wadzadze hatru, wakauka ho malahoni, obaba hatru wendo muhondze, wenda welima, wevuna, webalia wedjo dahoni. Pvahe mdzadze, yedja yepiha. Yapvo ngariwonao ka pvwaka équilibre. Apvaha mdrumshe hangu ngondo hazini, pvangu tsende hazini. Ihe, yapvo ngamdjo ka udjandja nambe uka baada halemewa, ani mimi tsilemewa, eka tsina udhura yolemewa. Yapvo yetsi mwanadamu.